Artimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Kormo Wispo de. We wato servi we baru odi anyunsu strana sefsa deni foroisi igadri actor ten wispe de deni amakai ari sturu kong. Daika luku en archi anyunsu fu strana sefsa we baro di Noordgomit Zuid, Oostgomit West, wispo def mama sernang. En alasma de diaspora desma de doro sei kondere. Minaf karko Europa, Amerikan, Canada, ala de presidape me baru odi. Donc, kakayesi, archi en luku, seipsa. So, we do baro digba, da we kon tapa grontori fu mama saranang, bika anoutu biji in sernang. Suma sas don in wan sturu da taki, anoutu no biji, akore serefi, akore karabiasi. Donc, sabi taki, te noutu de noa oso, da wansma no ka opot napu, da taki yere no, anoutu de mana alasmaina osomu opot napu fuluku padake lechi da ye konanga yu idei fuluku fawo tapa le kashe disi funo nati want te awatre fado na alasma di de na oso o nati dus da saba pis dati anof tera wanga got na pondro wang bong de tak ai jamine nati au sak funat dape of de fringi stonga tapa dak fubora o loko moro biji dat nokang dat unom do, we verstaan. Apis dati, dan me tap even aan unu, want na pagwa en we fristeri a hesra na forku, na a deifti de, na wan national feest day, pe abung e overwen a ogri. En dat belangrijk in alla libisma libi. Bung mus overwen a ogri, ogri no kan overwen bung. Suma e sorgu taki, awa wakabaka a ogri sobu so domribo taki a sutadu dan yu musuku fu jompo abra as a watara peigo jompo abra kombaka na bunsi ko archa president. Landgenoten, broeders en zusters, Bayer Beno. Het Holiefeest, oftewel Pagua, is een viering van de overwinning. Van het goede op het kwade. Hoewel het feest geworteld is in de Hindoeïstische traditie, is het een feest dat over de hele wereld gevierd wordt. Ook in Suriname vieren we dit festival met z'n allen en het is niet meer weg te denken bij alle bevolkingsgroepen. Eenheid is dan ook een van de belangrijkste thema's van het festival. De moraal achter het verhaal is dat het goede altijd wint van het kwade. Holi is een vreugdevolle tijd waarin mensen samenkomen om hun verschillen te vergeten, grieven uit het verleden te vergeven en de vreugde van het leven te vieren. Mogen dit unieke kleurenfestival dan ook een vreugdevolle uitdrukking zijn van de geest van het bestaan van de verschillende sociale en culturele systemen in onze samenleving. Mogen het de broederlijke banden, eenheid en saamhorigheid tussen onze burgers versterken. Wij leven in een multi-etnische en multiculturele samenleving. We moeten respect tonen voor elkaars cultuur, religie en afkomst. Respect en tolerantie naar elkaar is van eminent belang. Het Holi Festival symboliseert de levendige kleuren van onze diverse multiculturele samenleving. Maar het symboliseert ook de geest van tolerantie en harmonie, die de essentie van onze cultuur en beschaving weergeeft.
En dat alles vieren we gezamenlijk door gekleurde poeder in de lucht te gooien of strooien. Landgenoten, als vader des vaderlands roep ik de samenleving op om alle verschillen die er mogen bestaan tussen individuen en groepen achterwege te laten, vooral in deze tijd waar ik een sterke mate van polarisatie zie in ons land. Het baart bij mij ernstige zorgen. Broeders en zusters, dit Holy Feest is een van de vele religieuze feestdagen die in ons kleurrijk Suriname mensen samenbrengt. Een festival dat uitnodigt om alle belemmeringen van zich af te schudden en zich verenigd te voelen in één grote kleurrijke groep, dus één grote familie. Laten we als volk zoeken naar de overeenkomsten in ons Surinamer zijn, om zo te groeien naar natieversterking, onze eigen nation building. We zitten niet in een makkelijke tijd en dat erken ik. Als president vraag ik u om wat geduld te betrachten. De regering zal u niet in de steek laten en heb vertrouwen in onze regering. Gezamenlijk zullen wij ons inspannen voor een beter Suriname. Mogen de Holy Viering ons inspireren tot rust, vrede, harmonie, orde, discipline, maar ook eerlijkheid, saamhorigheid en broederliefde, welke de basisingrediënten zijn van ontwikkeling en vooruitgang. Broeders en zusters, hoe moeilijk de situatie in het land ook is, we moeten nimmer het pad kiezen van het kwade, maar altijd het pad kiezen van het goede. Het pad van het kwade brengt geen oplossing. En laten we samen eensgezind optrekken en afrekenen met al het kwaad. Laten we als volk eensgezind, zoals de kleuren en geuren van olie in elkaar opgaan, optrekken met geloof, hoop en liefde. Laten we ervoor zorgen dat er vrede, veiligheid en welvaart komt voor iedere burger. Broeders en zusters, hoewel de COVID-19-pandemie redelijk onder controle is, vraag ik u toch om voorzichtig te zijn bij het vieren van dit kleurrijk feest. Laten we uit het Holy Feest kracht putten om naar het goede te streven, om met voortvarendheid te werken aan de verheffing van het land en ons volk. Ik wens de totale Surinaamse bevolking, maar ook de Surinaamse diaspora en in het bijzonder de Hindoe-gemeenschap een gezegende Holi toe. Mogen uw leven, net als een regenboog, gevuld zijn met de kleuren van liefde, vriendschap, gezondheid, eenheid en blijdschap. Shub Holi aan jullie allen toegewenst. God bless you all. Zo, dat doe je ra president. Atake mooi. Dus pe kari taki meku potu ede kona wang. Fuka yepu serefi. Bikasi unverstaan wansani. Tak serna no. Apai man di serna abi. Na 71 miljard SRD. An op sensi. Na boomvoer sensi. En ala dei. Pe de pai desma di go mek de pai man. Mi wan beji den fa presidis tu. Tak mek den gos doin wan dungru kamera. Dat de soet de anu go in de eigen boezem. Dat de vraag de eigen af if den do boom. If i do ino kayepi,
dan me tak oké. Maar if na expressie, de ko beji pardon na a forku, futeja forku tak no. Mi be denk tak a wan bunsan me do, maar no bunsan mi do. U jim pardon. Da wala mala so, da we potanu me ku tapale kashe fadak. Maar no kan de so, tak tidena dei, wansma opot napu, want na mameken, ya, a opot napu tak tide, mi o teka roer, mi o chara sipi, da we tanda we boro ola sei fa sipi ka sungu. Dat no kan. Dat ben je geen nationalist. Je verstaan. Want in begrijp dat je alle delen van tak na 71 miljard sarana holu paimang. Tego chen de pota dala anga euro da je shomene kong. Je verstaan. Dat je jere 71 miljard SRD dat te potu ipota euro anga dala. Da umoro weinig de utak ona wap chila ulo money. Mana bung voor sensiara. Dat want taki money door a libi di be libi money ko las waarde. Want in berika taku u grat saka fu twee takte gwago mi 20 dau tek abara. En no we fetangen we worstelangen fa funana sasa ba yokromo kanya aladi. Fau sabi da de social tori e set seti saf safri e kong. Ja, anodelek samus de ma saf safri. Dat want taka regeren disi e praxer deportisma. E praxer nana, e praxer sasa ba yokromo we wato. Wala male praxeri. Uno mekisma kotro e kriolin inu watera. Fugo du low sani. Fu sorgu taki usunga boto. Want dat no boom. Want if usunga boto. Dat soort van de man die emek moeite. Fu sunga boto. O teji yu takiere no. Wo libi IMF. If je lib IMF. Na dankzij IMF mek ukat napu ka horistand. Uka kaka futu. Potu futu ga baka fu no grat fadi na toko toke na morse reisoude. Ja, dankzij IMF. Want dat IMF is zorgu tak de schuldeisers hoor patiëntie juno fu kan voer u productie op. Fu ka pai de paimang. Da je jerek bate archi garanti krutoso. Taki na bijna afufa money die akondre e verdien. Na pai mang. Na pai de smadati. Maar EMF imsi EMF lek wan scheld. Je sap te mij zoet perika tapu de or wan dek scheld. Dat het tap de slag. Want no so. Dat de mij charuga hoogskere. Internationaal gerechtshof. Dat je jere suma penga pe. Alla de principe lanti ap aandeel. Alla de principe sanaf lanti. De parastatal bedrijf. Dat de mobigi tek alla de aandeel dat die SLM staatsolie. Alla de sandati. Dat de mo tek ding. En dat te de man tek ding. Dat je stak we waka jasa strati manga soschi we waka. En dat no kan. Dus leri fu waardeer wan leider die is zorgu. Of wan regering die is zorgu fu chara sani na afasi. Maar we krutu, we kosi. Dat we sorfinga nomo. Tap a wansma. A wansma nomo we sorfinga. Je verstaan. Maar mi wani mek enseref kotaki. Tap sumom sorfinga. U archen. Dat probleem in die coalitie moet opgelost worden. Er is een coalitieregering. En die coalitieregering is verantwoordelijk voor beleid. En niet alleen Chan. Ja. En het mag niet zo zijn in de coalitie dat één deel zegt naar Chan. Anomie. So. Doe je dat is. Sobu so. Anomasara san toki wan echara kondre. Na wan herregering. Ja. Ja vicepresident. Ja minister. Ja bi DNA. Ja ba president. Je verstaan. En no sa a president do. A draianu paraboto. A yera kreifa volk. Da yera kreifa volk. De karalasma. Cherchisma. Ja. Disi orga, portisma orga, alla sort orga. Cherchi, tradi de cherchi bedeneng. Dat is do de taki. En pe de cherchi gi takia unu serefi. Wan yepi, wan tu sabano tu we shano tu na desmate de ka cherchi. Maar un serefi, wani fu yep aregere, fu lede ga nood desma. Maar mi abwan oproep na a vakbeweging. Die dem im taken. Omdat mi na ouro vakbond man en mi ka taken. Mi tagi met DC de vakbondsleider. Zijn de in oppo die score lek fa de man be les na cifers. Isabi toch.
we leerden maar vakbondtechniek na desati. Maar u de in crisis, zijn de unekari achterban, de go prati de tori in sessie, leerden van dem overleef in crisis. In plaats voor je fetti, na een regering de vet tegen a crisis. De regering is vet tegen a crisis, dat je go vet tegen a regering. Im sta a regering bij voor overwin a crisis, dat im doe. En fijn kan doen dat hij a bijdrage die kan leveren. Naf leerders maar, fade moest go om in een tijd voor crisis. Fade kan jep deserefi. So buso na lek sami etaki. I verstand ook. Tak i mek moeite. If i sam mek bij sigri de mek bij sigri. If i sap sani. Men ook kardes ma. Je opodes ma fese luku feti. Ja, dat no kan. Dat anabun pisi. Vakbeweging. Asan no antaki. Im suku longs verhogen. No longs verhogen. Maar je moet je achterban, je werkers, moet je ook opvoeden. Nou een wisselwerking tussen werkgever en werknemer. Ja, na jifuji. Isabi toch, ango ankong. Na sasane worko. Maar ja, zo'n vakbondsleider, die mij vierde zelf taki, heeft de man tekwa loons verhogen en de san nou een trofee de chisi, omdat de man tanta pas turu. Maar apripo we go moro fara. Dus u saptaki, u aben erg taranga. Ja, a taranga die dena konder na unserf musmek moeiti. Je verstaan. En daarom mek mi abuan poema jomi. Sarana mang. Mek wi potu ede kona wang. Nori geri na wi serefi. Ala mama na mama, ala papa na papa. Teweri geri mek wi praxer tamara. Bikasi no ala barbari na bunkari. Praxer fu yepi seti fondamenti gi piking en grand piking. Wanaf dat je libi. In een libi fu antarasani. Omdat teno de moro dat je saptaki aan nageslag vi en libi doran en sterf uit zomaar. Je verstaan. Nanga respecti en sakafasi a kondere sa seti. Konimang en sabiman de. A dat meka president edu asani taki na nationale kar alas ma konf kontaki konji yu meaning konslo luku fawo lapa dak. Fawo chier de termite die vernietig de udu loso de vernietig ha oso. Dat meka karunu. Je verstaan. You mus koni nanga deng di waka nanga jarusu nanga sutadu in de saka. De mandati na di no wani fu lever wan bijdrage. Die wani fu chari go baka lek chamu, chari go poti inu an boto, lek tego inu an maswa. Isapte de mai set maswa di fisi. Da fisi gwe na maswa na no wan se go afa tanda pe. Na watara no mode chisi, da e blo. After basi konda basi chisi, da nyami. En dat no kan. Dus me bejunu, uhoru serefi. Charu serefi, na afasi lek fa afiti. So, da uyere fa a president tak nanga unu. Dan noya so, u kondoro bena na kabafa programa. Ma fosmi gwe, me takanga unu. Trusiani na grom, pranuasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Da yoshi taki akang en de je tnapu lek wan jaja sarana man of wan jaja sarana uma. En mine na masar degnati gambo. En dan me soru nu meku luku van wan jaja sarana uma. De kare serf wan sarana uma. E truse anu gwena gorong. En hij soru sei purtu. Lieve mensen, jullie zien het. Ik heb geoogst vandaag. Ik heb tomaten, ik heb boulanger. Marcusas heb ik een paar dagen gesorteerd hoor. En birambi. En hier heb ik amsoy, slabblad paksoi en ook klaroen heb ik. Hier achter me zie je nog meer. Er is nog meer wat er valt te oosten. Daar in die bak nog een grote paksoi is daar. En die amsoy is geven moet ik oosten. Zo lieve mensen, zo zien jullie dat het kan. Suriname heeft vruchtbaarheid. Suriname is vruchtbaar. De opties zijn er. Deze bak hier is gewoon op steen gemaakt. Er is geen grond hier. In banden heb ik geplant. In kasten plant ik. In bakken plant ik. Ik heb echt geen groot areaal waarop ik plant. En ik haal zoveel eruit. Dus
Ik raad jullie aan om het ook te doen, om ook ervoor te gaan. Dit was Dessert Flower weer met andere motivatie. Start vandaag nog met jouw eigen bestemming. Doei! So, dat doe je dat dan me fristeru etewale sanga de da oka archi want to poku. Fupsade prisiri ma koni prisiri nanga let marchi metako grantani. Long time ago in ancient India. Long time ago in ancient India. Radha and Krishna was celebrating Phagwa. Radha and Krishna were celebrating Phagwa. Let us all sing and dance with Rama and Krishna. Let us all sing and dance with Rama and Krishna. Pandit Hagna Jan, Pandit Hagna Jan, Kaila Abhira se marela. Pandit Hagna Jan,
अरे गोरिका, अरे गोरिका यार बलम तर से रंग बरसे, ओ रंग बरसे भीगे चुनर वाली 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 रंग बरसे. Alright party people, this is a freestyle Pagua edition. Are voices suniye, shoo kholi re popiya. रामा के हाथ कनक पिचकारी, रामा के हाथ कनक पिचकारी. लक्ष्मण हाथ अबीरा, ओ लक्ष्मण हाथ अबीरा, बट में होली खेले रघुबीरा. होली खेले रघुबीरा, यवद में होली खेले रघुबीरा. होली खेले रघुबीरा, बद में होली खेले रघुबीरा. होली खेलन आए कबीरा, होली खेलन आए कबीरा. देखो भर भर लाए अबीरा रे, होली खेलन आए कबीरा, होली खेलन आए कबीरा. देखो भर भर लाए अबीरा रे, होली खेलन आए कबीरा. जमुना तक की कदम की छैया, खेलत कृष्ण कन्हैया. जमुना तक की कदम की छैया, खेलत कृष्ण कन्हैया. होली खेलन आए कबीरा, होली खेलन आए कबीरा. देखो भर भर लाए अबीरा रे, होली खेलन आए कबीरा, होली खेलन आए कबीरा. होली खेलन आए कबीरा, होली खेलन आए कबीरा. होली खेलन आए कबीरा. Get up, stand up for